head Paide inimesed! Suur tänu kõigepealt selle kutse eest väga huvitavale üritusele, huvitavale algatusele. Ja tänan tunnustan ühtlasi ka Paide teatrimeeskonda selle Paide 3000 projekti käivitamise eest. Ja arvan, et räägitud on alati maailmas palju, Eestis palju, aga seni kuni on kuulejaid, siis võib sellega ju veel natuke jätku teha. Kui küsiti selles kirjas, et mis on minu mõte, et kahel teemal, et kuhu edasi ja kuidas edasi, seal hulgas jättes täpsustamata, kas me räägime Eesti inimestest, ühiskonnast, riigist, maailmast, millisest nende universumist, siis loomulikult minu valdkonna jaoks kõige olulisem, võib-olla minu igapäeva töövaates on tervise valdkond. Aga ma räägin tervisest ja tervemast eluviisist ja tervemast ühiskonnast, siis kindlasti ei taha ma teha seda, mida viimased 16 kuud olen pidanud tegema. Ehk rääkima peaasjalikult COVID-19 kriisist, tervisekriisist, sellega kaasnevast. Ja loomulikult sellest me keegi ei pääse, aga luban, et oma kõnes sellest räägin maksimaalselt kolmandiku, kuna tervise valdkond on oluliselt laiem. Nii et alustangi COVIDist ja lõpetan seal, mis oli see jätkuküsimus, et kuidas edasi. Aga COVIDi kohta ütlen, et nii palju, et oleme ühes koos 16 kuud selle raske, tõsise viirusega võidelnud. Ja tahaks väga öelda ja loota, et kaalukausid on nüüd pöördumas ikkagi juba tagasi pöördumatult meie kasuks. Vaadates nakatumise näitajaid, vaadates haiglaravi numbreid just on hommikul 2 kuu taguse seisuga, 7 päeva nakatumise numbrid on üle 10 korra langenud. Praegu on viimase 7 päeva jooksul lisandunud alla 1000 haige, tipphetkel see number oli üle 10 000. Haiglaravi koormus on 5 korda alla tulnud. Jätkuvalt on üle 100 inimese selle raske haigusega haiglaravil, 10 neist ka intensiivravil, aga tegelikult pilt on muutumas igapäevaga paremaks. Ja see, ma arvan, väga paljuski olnud inimeste vastutustundliku käitumise teene, on olnud kahtlemata tervishoiu töötajate pingutamise teene, aga on olnud päris palju ka teaduse teene. Ja arvan, et COVID-19 kriis meile paljuski seda ongi õpetanud, et kui me tahame siin globaaliseeruvas ja pidevalt arenevas maailmas edukalt toime tulla, on hästi oluline rahvusvaheline koostöö, ja see koostöö just mitte ainult riikide vahel, ettevõtete vahel, vaid ka haiglate teadusasutuste vahel. Et sellise kiirusega, nagu on praegu välja töötatud COVID-19 vastased vaktsiinid, pole kunagi maailmas parem toime tuldud. Tegelikult mRNA-vaktsiine pole üldse sellisel kujul varem käiku lastud. Ja see sai võimalik ainult sellepärast, et teadusmaailma riigid ja ettevõtted panid nii-öelda seljad kokku ja seda aru, et meil ei ole muud väljapääsu sellest pandeemiast kui teaduspõhine, tõenduspõhine lähenemine läbi elanikkonna vaktsineerimise. Loomulikult suvekuudel aitab ka sesoonsus, eriti meie pool, nii-öelda ekvaatorit, meie laiuskraadidel, aga selleks, et sügisel ja talvel ei tuleks taas asuda ühiskonda sulgema, koole kinni panema või kaugtööle või kaugõppele saatma, sama tegema ettevõtetes, on tegelikult selline laiapõhjaline elanikkonna vaktsineerimine ainuke tee välja. Ja need numbrid on ikkagi liikumas meeldivalt tõusas tempos, ehk elanikkonna kaitsus kasvab. Võib öelda, täna õhtuks on juba Eesti riigis suurusjärgus 50-55% kas vaktsineeritud, haiguse läbi võdanud täisealistest ja see number saab ainult tõusta. Nii et COVID-19 kriis, ma arvan, selle kõige raskemas mõttes saab selle kevadega läbi. Ja sügisel ja talvel on juba kaalukausid ja meie võimalused selle pandeemiaga kolmanda lainega toimetulekul märkimisväärselt paremad, kui nad olid aasta eest või nad olid ka veel mõned kuud tagasi. Küll aga mida ma loodan COVID-19 pandeemia nii-öelda järel, et kõik see inimeste huvi tervise valdkonna vastu, vaktsineerimise vastu, erinevate usaldusmeetmete vastu, arutelu, milline mask töötab, milline mask ei tööta, milline test on õige, milline test on liiga ebakvaliteetne või odav või näitab poolikuid tulemusi, et see kogu selline huvi teaduse vastu, tervise valdkonna vastu ja ka enda, oma lähedase tervise vastu nüüd säilib ja kestab kauem,
kui see õnnetu pandeemia. Sest oleme ausad, tervis on miski, mis peaks olema iga ühele meist parimas mõttes püha ja äärmiselt oluline nii enda kui oma lähedaste puhul. Samal ajal tihti peale, vaadates pelgalt toitumise uuringuid, liikumise uuringuid, ka vaimse tervise uuringuid, me ei tee tihti neid valikuid ja neid otsuseid, mida me tegelikult teame, et on tõenäoliselt õigemad. Nii et ma väga loodan, et sellest kriisist me võtame kaasa sellise tõsisema huvi, tõsisema käitumise muutuse, et ka tulevaste võimalike nii pandeemiate puhul, aga ka mis tahes muude haiguste ennetamisel oleme senisest teadlikumad, targemad, ühtehoidvamad ja just nimelt ka lähedasi märkavamad. Teame, et Eesti kõige tõsisemaks probleemiks on südame-verensoonkonna haigused, järgnevad erinevad vähivormid ja tegelikult väga suures osas on need õigete eluviisidega õige keskkonna pool kas edasi lükatavad, lausvälditavad või kui varakult avastatud, siis on ka oluliselt kergemini ravitavad. Et need on kohad, mida kui meie oleme oma ministeeriumis püüdnud kriisi ajal jätkuvalt fookuses hoida, et ühe nii-öelda raske viirushaigusega tegeledes ei ununeks kogu ülejäänud tervise maailm, mis on tegelikult veel märksa suurem, kui see pandeemia toda on. Ja loomulikult on hea meel, et oleme ka valitsustasandil heaks kiitnud rahvastiku tervise arengukava 2020-2030. Ma tean, et arengukavad ei ütle reegil inimestele suurt midagi, nii et ma võtan selle hästi lühidalt kokku. Et peamine eesmärk, mida me näeme, on see, et järgmisel 10 aastal esiteks kasvaks inimeste eluiga, aga mis veel olulisem, kasvaks tervene elatud aastad. Me teame, et täna tervene elatud aastaid on erineval sõltuvalt nii-öelda statistika tegemisest suurusjärgus 55 Eesti meestel Eesti naistel. Keskmine pensioniga on 65 juures ja kasvab. Eks selles vaates see on selline vastuolu, mida ma olen omas töös näinud juba aastaid, et ühest küljest me ütleme inimestele, et 65. eluaastane võiks ikka tööl käia, võiks ka tegelikult kauem, kui on jõudu energiat ja tervist. Samal ajal me teame, et juba 50. eluaastates hakkavad üha tõsisemad kimbutama inimese erinevad tervisemured nii mehi kui naisi, nii Eesti kui vene rahvusest sõltumata elukohast. Ja see on tegelikult väga tõsine probleeme väljakutse. Ehk kui me suudame järgmise 10 aastaga siin teha edusamme, just nimelt selles vaates, et ei kassa pelgalt mitte statistika või ütleme keskmise eluea number, vaid kassab just nimelt terve elatud aastate arv, see oleme õigel teel. Mida selleks vaja on, on tegelikult ka väga lihtsaid asju. Ühest küljest on loomulikult terviseteenuste kättesaadavus, ravimite, hinnapoliitika, aga on ikkagi väga palju ka ennetustöö ja enda tervise teadlikkus. Ja vaatame selles samas need arengukavas toodud programme, peamise suundasid, siis ongi 3 sellist blokki. On tervist toetavad valikud. See mõte on selles, et me ise suudaksime teha neid valikud, neid otsuseid, mis on meile mõistlikud ja õiged. Näiteks nagu praegu, ime ilus ilm, lähme välja jalutama, mitte istu televiisori ees. Või kui me teame, et meil on valida, mida õhtuks süüa teha, siis mõtleme ka selle peale, et kas me saame sealt toitaineid ja vitamiine ja kui me otsustame alkoholi tarbida, siis teeme seda mõõdukalt. Kõik on see lihtsalt tõed, mida me tihti teame, aga mitte alati ei järgi. Samamoodi ka piisav puhkamine. Mina olen siin hästi halb näide, on igakord piinlikumalt küsitakse, kui palju öösel magan, sest ma tean, et tegelikult peaks rohkem. Aga printsiibis need on tegelikult hästi lihtsad, hästi elementaarsed asjad, toitumine, liikumine, magamine selleks, et füüsiline vaimne tervis oleks tugev ja hästi hoitud. Teine teema, mida me käsitleme seal samas arengukavas, on tervist toetav keskkond. Ja siin Paides ringi jalutas võiks öelda, et vähemalt esmasel vaatusel keskkond seda toetab. Ja kui me räägime keskkonnast, me ei mõtle loomulikult mitte ainult nende looduspoolt, vaid me mõtleme igasugust inimest ümritsevat ruumi. On see kodune keskkond, ventilatsiooniküsimused, müraküsimused, valgusreostuse küsimused, on see töökeskkond, et kuidas inimene tööl igapäevaselt toimetab, kas seal on mingit ka haigusriske, mingite kindlate kutsehaiguste, esinemise, süvenemise probleeme, kas tööandja mõtleb selle peale, kas me töötajatel on tervist toetav, tervise ohutu keskkond, valguse mõttes, võimalike ohtude mõttes, tõõnetuste mõttes, ka selles mõttes, et inimesed saaks piisavalt puhata ja tööst välja lülituda. Tänapäevases maailmas me kõik teame, kui keeruline on õhtul 5 või 6 otsustada, et nüüd on tööpäev läbi ja rohkem tööga ei tegele.
pigem tulevad e-kirjad sisse hommikust õhtuni ja ka neile vastatakse hommikust õhtuni. Mul alati endalgi piinlik, kui öösel kell üks saadan mulle töökaaslasele kirja ära ja pool kaks tuleb vastus, siis ma tunnen ennast väga halvasti. Et oleks pidanud saatma selle kirja hommikul, oleks teadnud, et keegi nüüd istub öösel üleval ja arvab, et ta peab mulle vastama, mida mindingavate tegelikult ei oota. Ja kolmas teema, mis on ka hästi oluline, on selline inimkeskse tervishoiu pool, mida me selles arengukavas nende välja toome. Inimkeskse tervishoid minu jaoks ei ole ainult patsiendikesksus. Ma olete rõhutan seda, et inimkeskus tähendab ka seda, et me võtame tervishoiu töötajate peale, me võtame loomulikult patsientide peale, nii suurte kui väikeste peale. Just tulin enne siia tulekut Tartust, kus avati uue lastekliiniku nende nurgakivi. Ja tegelikult just see, et me mõtleme inimkeskselt, tähendabki, et me mõtleme iga inimese huvidest, vajadustest, arusaamadest lähtuvalt. On ta siis eakam inimene, on ta keskealine, on ta väike laps, kes tuleb haiglahoonesse. Et kuidas ta ennast seal tunneb, kas tema vajadustele on piisavalt mõeldud, neile vastatud, tema ootustele vastatud, tema hirme maandatud, tema pereliikmed toetatud ja loomulikult ka see, et kas ta saab seal kvaliteetset kaasaegset ravi. Ja see on üks huvitav koht, kus kui me räägime inimkeskses tervishoiust, siis paljud hakkavad alati vastandama, et jah, et teil tulebki investeerida inimestesse, mitte betooni, et miks te teete siin haiglahooneid ja muud taalist. Ma kuidagi iga kord imestan, et aga keda me seal haiglas siis kellegi meelest ravime. Kui me ehitame uue haiglahoone või teeme mõne renoveerimise kuskil, on ta Tallinnas, on ta Paides, on ta Tartus, siis me just nimelt selleks teeme, et inimestel see sees oleks parem. Nii patsientidel kui töötajatel, nii teenuse kvaliteedi mõttes, mugavuse mõttes, ka tööohutuse mõttes. Ja seda kõike näitas meile ju väga hästi ka see sama COVID-19 kriis, kui oluline on, et haigla keskkond oleks maksimaalselt terviseohutu nii patsientide kui töötajate jaoks. Need on need teemad, millele, ma arvan, tuleb 10 aasta jooksul väga palju rõhku panna, väga palju tööd teha. Ja need kindlasti ei ole kohad, kus on võimalik meil võib-olla inimeste ühiskonnaliikmete on öelda, et riik tehku või et kohalik omavalitsus tehku. Ja ei ole ka võimalik teistpidi, et riik vaatab inimeste otsa, ütleb, et tehke tervist toetavaid valikuid ja olge terviseteadlikud ja hoidke oma keskkonda. Ja kõike seda saame teha ikka ainult ühes koos. Iga üks eraldi ja kõik ühiselt. Ehk mõeldes oma tegevuste, oma hobide, oma võib-olla rutiinide peale, mõeldes ka oma lähedaste peale, nende tervisemurede peale ja samal ajal alati vaadates ka riigijuhtidena või ka omavalitsusjuhtidena, haiglajuhtidena seda laiemat pilti, seda neid võimalusi ja samme, mis on konkreetsel organisatsioonil, konkreetsel asutusel inimeste just nimelt tervena elatud aastate parandamisel. Ehk nii ennetustöös, teavitustöös, selgitustöös, ravitöös, järelravis, nõustamisel ja kõige muu sellise puhul. On alati kurb, kui me vaatame Eesti riigi eelarvet, siis Euroopa Liit eraldab keskmiselt 9,6% sisemajanduse koguproduktist tervishoiule. 9,6, ligi kümnendik, Põhjamaades tihti rohkem. Eesti paneb 6,7%. 6,7. Samal ajal me teame, et meie majandus on ka oluliselt väiksem. Ehk et kui me valime päris summat kõrvuti, siis meie mahajäämine on veelgi suurem. Aga samal ajal me teame, et tegelikult tervishoius on probleeme ühes küljest, nagu ma nimetasin, nii tervenäetud aastatega, tervisenäeluste kättesaadavusega, ravimite poliitikaga ja väga palju muuga. Nii et siin on kindlasti koht, kus ma arvan, riik peab suutma järgmise 10 aasta jooksul veel varemgi tegelikult käituma nii, nagu on käitutud kriisi ajal tegelikult. Kui tuli pandeemia, siis väga kaua ei kõhenud. Ei eelmine valitsus, ei praegune valitsus vajaliku lisara eraldamisel. Ei haiglatele, ei vaktsiinide soetamiseks, ei testimise korraldamiseks, ei haiguslehtede viitamiseks. Aga tegelikult, nagu enne viitasin, siis tervishoid ja tervisevajadused on märksa suuremad kui see pandeemia, kui see kriis. Ja täpselt sama otsustavalt ja sama, ma ütleksin, julgelt tuleks teha neid otsuseid tervishoius ja riigieelarves järgmistel aastatel. Ka siis, kui parasjagu ei ole indingavate tegemist viirushaiguse pandeemiaga, aga tegelikult me teame, et see nende ravivõlg, mis on kuhjunud aastate jooksul, et mitte öelda aastakümnete jooksul, vajab ju kõik tasandamist. Vajab hoidmist, vajab arendamist, vajab ehitamist ja vajab ka töötajate väärtustamist. Nii see on üks koht, mille ma kindlasti enda veel välja kutsena selles praegus ametis näen. Ehk Eesti tervishoiu rahastus peab liikuma edasi, peab tõusma
seeläbi tõusma terviseteenuste kättesaadavus, seeläbi just nimelt paranema ka rahva tervis, inimeste võimalused teha neid tervist toetavad valikuid, tervise teadlikke valikuid ja paranema ka tervise töötajate võimalus mõelda võimalikult inimkeskselt oma igapäevase töö tegemisel. Need inimesed, mina rääkisin füüsilisest tervisest palju. Samal ajal me teame, et nii pandeemia ajal kui laiemalt vähemalt samasugune mure inimeste vaimse tervisega. On need ärevushäired, on nad mingid lapsepõlvest kaasatunud traumad, on nad elu jooksul kogetud mured, ajutised või pikaajalised depressiooninähud. On hea meel, et ühest küljest vaimse tervise pool on üha enam fookuses. Me olime veel laps, spontki väga ammu, oli et see tavaline, et inimeste jaoks tundus, et keegi vaimse tervise häired või mured, et võtta ennast kokku, et mis sa siin nüüd veiderdad. Tänapäeval väga enam nii öelda. Minu jaoks on täpselt sama absurdne, kui tuleb teile vastu autoõnnetuse järel ratastooli sattunud inimene ajutiselt või jäädavalt ja te ütlete talle, et võtta ennast kokku, mis sa siin veiderdad. Ei ütle ju. Täpselt samamoodi peaks mõtlema ka vaimse tervise murede puhul. Ehk et kui inimesel on neid probleeme oma mõttemaailmas, oma igapäevas elu korraldamisel, oma võib-olla hirmude puhul, on ta väike laps, on ta suurem inimene, et tuleb seda kõike võtta hästi tõsiselt ja märgata ja hoida. Ja vaimse tervise puhul on üks hästi suur võib-olla pluss on see, et väga tihti nende murede ravimine, ära hoidmine, ennetamine ei maksa mitte midagi. See eeldab lihtsalt seda, et üksteist märkame, üksteise muresid kuulame, tähelepanu juhime, nõustame ja loomulikult ka vajadusel aitame inimesel professionaalset abi saada, kui see vajalikus osutub. Aga reeglina need mured nii lastel kui täiskasvanutel tegelikult on lahendatud juba oluliselt nii-öelda, mida öelda madalamal tasandil, aga ütleme siit laiemal tasandil. Need ei eelda meditsiinilist sekkumist, need ei eelda ravimite väljakirjutamist, need ei eelda haiglasse sattumist. Need reegid eeldavad seda, et inimene ei jää oma murega üksi. Nii lihtne ta ongi. Et väga loodan, et nii see kriis, kui nüüd laiemalt võib öelda ka ühiskonna mõttemaailma muutumine, aitavad meid ka siin selgelt edasi. Et meil oleks vähem vaimse tervise muresid, et meil oleks vähem nende murede ignoreerimist, ignorantset käitumist. Et oleks iga päevaga, iga nädalaga, iga aastaga ka vähem neid uudiseid, kus mõni noor inimene või ka täiskasvanud ja eakas oma elu ise lõpetab. Need tunduvad meile tihti peale mõistetamatud, tihti peale võib-olla arusaamatud valikud, aga hästi tihti, mitte öelda pea alati, olen tegelikult ennetatavad. Ja see on meie kõigi ühine roll ja vastutus. Märgata, õigel ajal sekkuda, abi pakkuda, ära kuulata. Ja nagu enne viitasin, siis reegina see ei maksa meile mitte midagi. Siin pole küsimus sellest, kui palju riik sinna panustab, vaid küsimus sellest, kui palju meie ise oma sõprade, lähedaste, perede puhul sinna seda aega energiat ole valmis andma. Ma väga loodan, et nagu enne viitasin, siis see viimane 16 kuud, kus väga palju on räägitud tervishoiust eeskätt pandeemia kontekstis, paneb meid kõiki nüüd nimelt väärtustama, et samu muresid, samu väljakutseid kärgustel aastakümnetel. Ja võtame parimas mõttes kaasa need kogemused, mis oleme kriisiajal saanud, need ka käitumismustrid, tervisehoidmise põhimõtted, teadusallikate uurimise, ka debateerimise, harjumuse ja aitame see läbi kõik koos Eesti inimesed, Eesti riigi, terve ühiskonna suunas. See tervem ühiskond või tervem riik või tervem rahvas on eesti keeles hästi tore termin. Ühest küljest ta katkeb endas tervist ja tervishoidu, teisest küljest ta katkeb endas ka seda poolt, mis võib öelda, et on vähemalt sama oluline. Et me näeksime riiki terviklikuna, tervena, et me ei vaataks kuidagi moodi erinevalt suurlinnade ja väikepiirkondade inimestele, et me suhtuks inimestesse lähtuvalt nende rahvusest, usutunnistusest, nahavärvist, sättumusest, mis tahes muust kriteeriumist. Ja loomulikult, et me suudaksime tasandada neid erinevusi. Enne rääkisime siia tulles teatri inimestega ka just nimelt regionaalpoliitikast ja võimalustest toetada maakonnakeskuseid,
aga ka laiemalt elu selles kaunis Eesti riigis. Ja täpselt samuti on minu valdkonnas pidev väljakutse, et kuidas tagada ja pakkuda tervishoiuteenuste kättesaadavust nii suurtes kohtades kui väiksemates asulates, nii noortele kui vanadele, mis tahes rahvusest. Ja need on kohad ja need on üks põhimõtted, ma arvan, mida peabki kandma, mida peame suutma näha nii riigi tasandil, suutma näha kohaliku omavalitsuse tasandil, suutma näha üksik indiviidi tasandil. Meil on tegelikult palju otsuseid ja valikuid tehtud õigesti. Oleme selle 30 aastaga, teie rohkem kui mina paljud siin, seda riiki ehitanud ja arendanud. Aga tegelikult me teame, et see siht, kuhu me soome jõuda, on jätkuvalt kaugel. Eks see sihiga on nii, et ambitsioonitase tõuseb ja ega me kunagi ei jõuagi kohta, kus saame öelda, et Paide linn on valmis või Eesti riik on valmis või Euroopa Liit on valmis. Ja täpselt nii samuti ei jõua sinna kunagi ka tervishoius, saab öelda, et nüüd on tervishoius kõik täiuslik. Aga sinna poole püüel tuleb ikka ja tööd tuleb teha selles suunas ikka, sest ainult niimoodi me üldse liigume helgema tuleviku, parema tuleviku suunas ja suudame teha, ma arvan, seda, mida iga põlvkond püüab, et kanda jälle järeltulevatele põlvedele, oma lastele ja lastelastele jälle natuke tervem ühiskond, tervem riik ja tervem rahvas. Ma tänan väga teid siia kogunemast. Üllatavalt palju isegi tulid siia. Ma mõtlesin, et meil on ikka COVID-i kriis ja piirangud ja linnab ei luba, aga näen, et inimesed liiguvad ja loodan väga, et kogu see projekti algatus on andnud teile palju häid mõtteid, on andnud teile palju võimalusi oma peas mõelda, millega nõustute, millega nõustu, kus tahaks vaielda, kus oleks ise palju paremini öelnud ja teinud. Ja loodan ka seda, et saate see suvi ja loomulikult järgmised aastad võimalikult tervena elada, mõelda, tegutseda ja olla. Aitäh teile, ilusat õhtu jätku.